koya ni sa itovo vata kei na Kalou, sa sega ni waqata na nodrau tautauvata kei na Kalou me ka me taunivadua, sa vakadravudravuataki koya ga, ka sa kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi, ka sa caka me tautauvata kei ira na tamata. Tikina e 10, mo cavuta tale ga na kena ivakamacala sa volai ena Joni wase 1, tikina e 1 me yaco ki na tikina e 2, kei na tikina e 14. Ena ivakatekivu sa bula na Vosa, ka sa tiko kei na Kalou na Vosa, ka sa Kalou na Vosa. Erau a tiko vata ena ivakatekivu ko koya oqo kei na Kalou, a sa yaco me tamata na Vosa, ka sa tiko vakalailai ena keda maliwa, ka sa raica na nona iserau sa vaka na iserau ni le dua bau ga, sa vakatubura mai vei Tamana, ni sa sinai ena loloma kei na dina. Vakalevu na semi taro, tikina e 11. A cava sa vakatokai kina na Luve ni Kalou me Vosa ni Kalou? Ni sa i koya na sala ka vosa kina na Kalou vei keda, ka sa vakatakila kina vei keda na nona itovo kei na nona inaki kei na nona lewa. Joni wase 1, tikina e 18. Sa sega ni dua na tamata sa raica na Kalou ena dua na gauna, ia na Luvena e dua bau ga ka vakatubura ko koya, ko koya sa tiko ena lomasere i Tamana, sa vakatakila na Kalou ko koya. Tikina e 12. Sa vakatakila vakacava ko Jisu Karisito na itovo ni Kalou? Ena nona biuta na lomalagi, ena nona yaco ni tamata ena butuka, ena nona cakacaka loloma, sa nona vakacavuli, ena nona ivakavuvuli, kei na nona ivakavuvuli, ena nona mate mai na kauveilatai, kei na nona tucake tale. Vakalevu na semi taro, tikina e 13. Mo tukuna mada eso na vosa sa vakamacalataka kina ko Jisu na nona mate. Joni wase 10, tikina e 11. O i au na ivakatawa vinaka, sa solia na nona bula na ivakatawa vinaka ena vukuna na sipi. Joni wase 3, tikina e 14 yaco ki na tikina e 15. Me vaka sa laveti cake na gata i Mosese mai na veikau, sa yaga me laveti cake vakatale ga kina na Luve ni tamata. Me rawata ena vukuna ga na dua tawamudu ko ira yadua sa vakabauta. Maciu wase 20, tikina e 28. Sa lako mai na Luve ni tamata me solia na nona bula me kedra ivoli na lewe vuqa. Maciu wase 26, tikina e 28. Oqo na vonu dra ni veiyalayalati, sa biuta ena vukudra na lewe vuqa, me bokoci kina na ivalavala ca. Joni wase 12, tikina e 32. Niu sa laveti cake mai na vuravura, au na vakayarayarataki ira na tamata kece ga vei au. Ia sa vakatoka na ka oqo ko koya me vakatakila na mate ena mate kina ko koya. Vakalevu na semi taro, taro wase 3, ko Jisu Karisito, tikina e 14. A cava sa vakatokai kina ko Jisu me noda isoro? Se cava sa dau vakatautauvatataki kina na nona mate kei na nodra isoro na Jiu? Na nodra vakacabo isoro na Jiu sa liuliu kina na dra ka solia na nona bula, ka sa kena inaki me bokoci kina na ivalavala ca, ka me rawa kina na veitarogi se veivinakati kei na Kalou. Ka sa vaka tale ga kina na mate i Jisu, sa liviraki na nona dra, ka solia na nona bula me bokoci kina na nona ivalavala ca, ka me rawa kina na nona veitarogi se veivinakati kei na Kalou. Tikina e 15, mo vakadinadinataka mai na iVolatabu. Efeso wase 1, tikina e 7. O koya e sa rawata ena vukuna na veivakayarayarataki sa voli ena nona dra, ia na vakabokoni ni valavala ca. Matai Pita wase 3, tikina e 18. Ni sa vakararawataki vakadua na Karisito ena vuku ni valavala ca, o koya ena caka dodonu ena vukuna, me kauti keda ki na vua na Kalou. Roma wase 5, tikina e 1 yaco ki na tikina e 2. O koya gona ni da sa vakadonui oti ena vakabauta, me da sa veivakauqeti tu kei na Kalou, Jisu Karisito. Ni sa i koya na katuba eda curu rawa kina ena vakabauta ki na loloma. Tikina e 10, eda sa veivinakati kei na Kalou ena vuku ni nona mate na Luvena. Vakalevu na semi taro, tikina e 16. Sa qai tautauvata sara li na isoro ka vakadabora ko Jisu kei na nodra isoro na Jiu? Segai, erau sa lako vata vaka kina. Tikina e 17, a cava na tikina eso erau sa duidui kina? Na nodra isoro na Jiu sa liu kina dra ni manumanu wale ga, Na isoro ka vakacabora ko Jisu sa livi kina na nona dra na luve ni Kalou. Na nodra isoro na Jiu sa dau caka ena veisiga, sa caka wasoma. Na isoro ka vakacabora ko Jisu sa vakacabori vakadua ga. Na nodra isoro na Jiu sa sega ni ka dina, sa ivakatakarakara wale ga, ka sa sega ga ni rawa kina na ka sa nakiti. Oya na vakacabori ni valavala ca kei na veivinakati kei na Kalou. Ia na isoro ka vakacabora ko Jisu sa i koya na ka dina, na vakatakarakarataki ena nodra isoro Jiu. Ka sa rawa kina na vakavukui na nodra ivalavala ca, ka me da veivinakati kei na Kalou. Tavale, na Saumi tara, tikina 18. A ivola cava sa vakamacalataki vakalevu kina na veika oqori? Na ivola vei ira na Iperiu, na ikawalu ni wase, ka yacova na ikavitu. Tukuna e dua tale na ka sa duidui kina na isoro ka vakacabora ko Jisu kei na isoro vakatamata. Sa dau kena inaki na isoro vakatamata me da vakayalovinakataki kina na Turaga na kaukauwa. Eda sa via rawai koya me vakayacora mai. Ia sa sega ni mate ko Karisito me vakayalovinakataka na Kalou vei keda, me vakayalovinakataki keda ga vua na Kalou, ka sa sega ni rawai kina na Kalou me bau yalololoma mai. Sa vakotui ga ni sa yalololoma tiko. Tavale, na Saumi tara, tikina e 20. Vakadinadinataka mai na iVola Tabu. Karua ni Korinica wase 5, tikina e 18, yaco ki na tikina e 20. Ia na veika kece ga sa vu mai na Kalou, o koya sa vakaveivinakataki keda, o koya ena vuku i Karisito. Ka sa lesi keitou me keitou vunautaka voli na veivinakati, me vaka oqo, ena vuku i Karisito na Kalou, ka sa vakaveiwekanitaki keitou tiko kina mai vuravura vei koya. Ka sa sega ni wilika vei ira na nodra ivalavala ca, ka sa solia vei keda na vosa ni veivinakati. Oti koya keitou sa yaco kina me nona talai na Karisito, me vaka sa vakamamasu tiko na Kalou ena gusu i keitou. Keitou sa dau vakadreta ena vuku i Karisito, mo dou veivinakati kei na Kalou. Roma wase 5, tikina e 8. Ia na Kalou sa vakatakila mai na kena dina ni nona loloma vei keda, ni sa mate ko Karisito ena vukuda, ni da sa ivalavala ca tiko. Tavale, na Saumi tara, tikina e 21. Sa vakavotui vakacava na loloma ni Kalou ena nona mate na Luvena mai na kauveilatai? Na imatai, ni sa i koya ka solia na Luvena ka talai koya mai me vakabulai keda, ni sa kila tu ni sa na yacovi koya kina na mate rerevaki koya. Kevaka sa sega ni lomani keda vakalevu na Kalou, sa na sega ni rawata me solia vakakoya na Luvena e dua bau ga ka vakatubura. Matai ni Joni wase 4, tikina e 9 yaco ki na tikina e 10. Na ka oqo sa vakadeitaka kina na loloma ni Kalou vei keda, ni sa tala ki vuravura na Luvena e dua bau ga na Kalou, o koya ka vakatubura ko koya me sa bula tukuna. Na ka oqo sa rairai kina na loloma, sa sega ni da lomana na Kalou, ni a lomani keda ga ko koya, ka sa tala mai na Luvena me ibulubulu ni noda ivalavala ca. Na ikarua, ni sa tukuna ko Jisu sa tautauvata na nona itovo kei na itovo nei Tamana. O koya gona ni sa vakaraitaka mai na loloma i Jisu ena nona mate ena vukuda, sa vakaraitaki tale ga na loloma ni Kalou. Joni wase 14, tikina e 7. Kevaka dou sa kilai au, dou sa kilai Tamaqu tale ga. Kei na tikina e 9, o koya sa raici au sa raici Tamaqu. Na ikatolu, a nona dau tukuna ka dau vakamacalataka voli na loloma levu ni Kalou, sa i koya dina na ka era cati koya kina, ka vuvutaka, ka via vakamatea ko ira na nodra iliuliu na Jiu. Sa kila ko Jisu ni sa vaka kina. Ia ena levu ni nona vakadinata na loloma ni Kalou, kei na kena levu ni nona tamata, sa vosota kina na nona vakacacani koya, ka sa sega ni biuta se vakamamadataka na nona ivakavuvuli. Sa vakatavuvulitaka tiko ga na loloma ni Kalou kei na kena ibalebale kei na kena sala, ka yacova sara na nona vakamatei koya kina, ka sa qai yaco kina na nona mate ni kena ivakadinadina lelevu na loloma ni Kalou. Na vakalevu na sau ni taro, Taro wase 3, tikina e 22. Sa mate ko Jisu ena vukudra ga na tamata eso, se sa mate ena vukudra na tamata kece? Sa mate ena vukudra na tamata kece ga. Karua ni Korinica wase 5 tikina e 15. Sa mate ko koya ena vukudra na tamata kece. Matai ni Joni wase 2 tikina e 2. Sa ibulibuli ni noda ivalavala ca ko koya. A sa sega ena vuku ni noda, ena vuku ga ni nona kai bulabula kece ga. Eda sa nanumi kina vakararaba ga se vakatamata yadua. Vakatamata yadua. Kalatia wase 2 tikina e 20. O koya na lomani au. Tikina e 24. Ni sa mate ko Jisu mai na kauveilatai, a cava sa qai yaco ena ikatolu ni siga? Sa vakaturi koya ga tale na Kalou. Matai ni Korinica wase 15 tikina e 3 tikina e 4. Sa mate ko Karisito ena vuku ni noda ivalavala ca, me vaka na iVola Tabu, ka sa bulu, ka sa qai vakaturi tale ena ikatolu ni siga, me vaka na iVola Tabu. Roma wase 10 tikina e 9. Sa vakaturi koya ga tale mai na mate na Kalou. Levu na Saumi Taro, tikina e 25. Sa bau tukuna e liu ko Jisu ni na vaka kina. Sa tukuna e liu ko koya, Maciu wase 16 tikina e 22. Ena nona koya sa vakatekivu ko Jisu me vakatakila vei ira na nona tisaipeli ni sa yaga me lako ko koya ki Jerusalemi, ka vosota ka yakuva vei ira na qase, vei ira na viakalevu, vei ira na vunivola, ka me vakamatei, ka me qai vakaturi tale mai ena ikatolu ni siga. Vakalevu na Saumi Taro, tikina e 26. Sa bula tiko ko Jisu ena gauna oqo se segai? Sa bula tiko. Roma wase 6 tikina e 9. Ni sa vakaturi tale mai na mate na Karisito, sa sega ni vakatale, sa sega ni vakatale na mate. Tikina e 18. Au a mate e liu, ka raica, au sa bula tiko ka tawamudu. Maciu wase 28, tikina e 20. Au sa na tiko kei kemudou ena veisiga kece ga, ka yacova na vakatawa tu. Vakalevu na Saumi Taro, tekiteki na noda taro, na taro wase 4, na veivakabulai, tikina e 1. A cava na cakacaka levu sa mai vakayacora e vuravura ko Jisu Karisito? Na veivakabulai. Mo vakadinadinataka mai na iVola Tabu. Maciu wase 9 tikina e 21. Mo vakayacani koya ko Jisu, a ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Luke wase 19 tikina e 10. Ni sa lako mai na Luve ni tamata ena vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Joni wase 3 tikina e 17. Ni sa sega ni lako mai na Luve ni Kalou me vakayaliwai Joni wase 4 tikina e 41. Sa i koya dina oqo na nona Joni wase 10 tikina e 10. Au sa lako mai na iwase ni bula. Joni wase 12 tikina e 47. Au sa sega ni lako mai me lewai ira na kai vuravura, me vakabulai ira ga. Matai ni Timoci wase 2 tikina e 15. Sa dina na vosa ka sa rauta me vakadinadinataki sara. Ni sa lako mai ki vuravura ko Jisu me vakabulai ira na tamata e valavala ca. Na vakalevu na Saumi Taro, taro wase 4, na veivakabulai, tikina e 3. Sa vakayacora tiko na veivakabulai ko Jisu ena gauna oqo se segai? Io, sa vakayacora tiko ka sa rawa me vakabulai keda edaidai. Iperiu wase 7 tikina e 24 yaco ki na 25. Ia ko koya oqo sa tiko ga ka tawamudu, ka sa tudei sara ki na nona tutu vakabete. O koya gona sa rawata kina me vakabulai ira ena vukuna, ni sa bula tiko ga ko koya me vakamamasu ena vukuna. Na vakalevu na Saumi Taro, tikina e 4. Sa vu mai vei na noda vakabulai vakayalo? Sa sega ni vu mai na noda cakacaka se na noda vinaka. Sa vu ga mai na loloma ni Kalou. Na loloma sa vakavotuya mai ko Jisu Karisito na Luvena. Efeso wase 2 tikina e 8 yaco ki na tikina e 9. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena sala ni vakabauta, ka sa sega ni vu mai vei kemudou, sa isolisoli ga ni Kalou. Sa sega tale ga ni vu mai na cakacaka, me kakua ni vakaitikotiko kina e dua na tamata. Roma wase 6 tikina e 23. Sa isau ni valavala ca na mate, ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Taito wase 3 tikina e 3 yaco ki na tikina e 7. Ni da sa lialia e liu kece tale ga, eda sa talaidredre se vakatulai. Eda sa dau goleva ga na cakacaka kei na maroroi vuqa. Eda sa vakacaka vuvu, eda sa vakasisila, eda sa veicati vakataki keda. Ia ni sa rairai mai na yalataka ni Kalou na noda iVakabula, kei na noda rorogo vei ira na tamata, sa qai vakabulai keda ko koya. Sa sega ga ena vuku ni cakacaka dodonu. Ena vuku ga ni nona lewa loloma, ena isirisiri ni suru tale kei na vakawili ni Yalo Tabu. O koya sa sovaraka vakalevu vei keda ko koya ena vuku i Jisu Karisito, noda iVakabula. Eda vakadonui kina ena nona loloma wale ga, ka me da qai yaco me itaukei ni bula tawamudu, me vaka sa vakanuinuitaki. Vinaka vakalevu na sautaro, tikina e 5. A cava sara na yaga me da kitaka, me da kitaka mada me rawa kina me da vakabulai? Keimami saka na neimami Kalou levu, na Kalou bula, na Kalou savasava. Keimami cabe mai na nomuni tamata ena mataka vinaka nikua, me keimami qaravi kemuni ena yalo sa vakarokoroko kei na yalo vakamuduo. Turaga Jisu, ni qai tekivuna vata kei keimami na soqoni oqo, ni tiko e loma, ka mo ni tinia tale ga vata kei keimami. Me rawa ni ka vakayalo ka ka vakaidina neimami qaravi kemuni ena mataka vinaka nikua. Qo ga na levu ni masu sa cabo, sa masu sega na yaca tani. Ena yacamuni duadua ga Jisu, na neimami iVakabula dina duabau ga. Jeremaia na kena wase e 29 na tikina e 11, sa kaya na vosa ni Kalou: Niu sa kila ko i au na nomuni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna e muri. Ena rarama ni domo ni kacikaci au sa veikidavaki kina ena mataka vinaka nikua. Taumada da kidavaka na Kalou levu na Yalo Tabu sa tiko vata kei keda ena mataka vinaka nikua. Tukuna na nona vosa ena Maciu na kena wase e 18 na tikina e 20. Ia ena tikina sa soqoni vata kina e le rua se lewe tolu ena yacaqu, au sa tiko ena kedra maliwa. Da vakabauta ni sa tiko vata kei keda na Kalou ena mataka vinaka nikua. Au kidavaka saka na qase, kidavaka saka na tuirara, kei kemuni na ivavakoso lotu ena loma ni valenilotu saka oqo. Au nanuma meu vakamacalataki keitou mada vakalekaleka na mataka vinaka nikua. Na turaga ga ena soli vunau tiko ena mataka vinaka nikua, na neitou qase vakacegu ga mai Nairevurevu ni Cagi, me vaka kemuni sa na kila tiko. Keirau muri vunau tiko mai na mataka vinaka nikua na lewe ni Junior MYF mai Nairevurevu ni Cagi. Na noqu itokani ga ena mai wili lesoni tiko vei keda, na yacana sa ko Diana Vakatawa, marama saka ni Tiliva mai Nakasaleka mai Kadavu. Au saka na yacaqu o Roka Sevisara Vakatini, kau cavutu mai na koro ko Tubou mai Lakeba mai Lau. Kau vasu tiko ena koro Navakawau mai Taveuni. Na noda ituvatuva ni lotu ena mataka vinaka nikua ena sega ni veisau. Ni oti ga oqo, sa na lagati tiko vei keda na noda imatai ni sere, sa na cabori saka na noda masu, ka sa na lagati sara tiko vei keda na sere ni tacake. Ni oti ga na kena lagati na sere ni tacake, sa na wili saka tiko vei keda na noda lesoni. Ka sa na soli saka tiko na gauna vei kemudou na itaukei ni valenilotu, mo dou vakacara na cakacaka ni tuirara, vakatalega kina na soli. Ni oti na cakacaka saka vakatuirara, sa na qai soli tiko na gauna vei kemudou na Sunday school, me dua na nomudou gauna. Ni oti na nodra gauna na Sunday school, sa na laga tiko vei keda na sere ni vakavinavinaka. Ni oti na kena lagati na sere ni vakavinavinaka, sa na solia saka tiko na gauna vua na qase me na soli vunau tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Ni oti ga na vunau, sa na laga tiko na sere e tini kina na noda lotu. Au na qai sureta tiko na qase ni valenilotu saka vakaturaga oqo me qai tinia tiko na lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Ke sa kune na imatai ni sere, na ka 259, kerea meda tu cake vata ka da vakalagasere vakabulabula vua na noda Kalou. Tou sa na masu. Ki lomalagi na itikotiko tabu vakalou, vuravura na itutu wale ga ni yavamuni. Kemuni saka o Jiova Jaire na Kalou sa dau veivakarautaki. Kemuni o Jiova Sama na Kalou sa lesuva oti mai na neimami veimataka. Kemuni na Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga, na Kalou ni veikalou. Kemuni na Kalou ko ni sa bula tu mai na gauna e liu, kemuni bula tiko ena gauna oqo, ka kemuni na bula tu ga ka yacova na iyalayala kei vuravura. Turaga Jisu, keimami vakavinavinakataka na tiki ni aua oqo, rawa me keimami cabe mai na nomuni vale, me keimami mai qaravi kemuni. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na cegu ni bula, rawa me keimami yadrava tale kina e dua na mataka vou. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga Jisu na nomuni loloma e vakavoui tu ga na veimataka kece. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na siga kemuni vakarautaka, na kakana keimami gania, na wai keimami gunuva, na isulu keimami tokara. Turaga Jisu, keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na nomuni dau veivakarautaki tu neimami bula na veigauna taucoko sara. Turaga Jisu, vakavinavinakataka vakalevu na taba ni were oqo na Kalou, na kena sa bula tiko na nomuni lotu ena valenilotu oqo e Vatuyalewa. Turaga Jisu, vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na veiliutaki, na nona bula qase vata kei na nona vuvale, na bula ni tuirara, na kena qaravi na itavi ena loma ni bai. Na Tamai keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni Turaga Jisu. Vakavinavinakataka vakalevu na nodra bula na vavakoso ena vuku ni nodra qarava tiko na itavi ni kena cicivaki ka kena qaravi na nomuni lotu na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na Kalou baleta na veika kece ga oqo kemuni sa veivakarautaki kina ki na neimami bula. Turaga Jisu, tukuna na nomuni vosa, kevaka e udolu na yamei keimami, me sa yame kece ga ni vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga Jisu na macawa keimami sa lako curuma mai, na itavi e qaravi kina na Kalou, na itavi vakavuli vei keimami na gonevuli Turaga Jisu, vei ira na itavi vakacakacaka, vei ira na neimami itubutubu na Kalou, sa vakavinavinakataki vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na vurevure ni lavo, na vurevure ni bula o kemuni Turaga Jisu, kei na neimami bula, kei na neimami vuvale. Turaga Jisu, ena mataka vinaka nikua keimami vakatusa neimami bula ni keimami tamata ivalavala ca. Vuqa na gauna keimami cakava e vuqa na ka sa sega ni vaka na lomamuni. Turaga Jisu, na dodoliga i keimami, na cavuiyava ni yavai keimami, na vosa ni gusu i keimami, na vakanananu ni neimami vakasama Turaga Jisu, e sega tani mai nomuni valavala dodonu. Keimami bula druka e matamuni Turaga. Kerekere na Kalou ni vosota neimami malumalumu, ni bokoca neimami valavala ca, ni silisavai keimami ena nomuni dra talei Turaga Jisu. Mo ni liu me keimami muria tiko na we ni yavamuni. Turaga Jisu, ena mataka vinaka nikua, o keimami sa kerea na Kalou ni dolava neimami vakasama, ni vakarabailevutaka na neimami rai, na neimami na kila na ka kemuni na via tukuna vei keimami ena siga levu vinaka nikua. Ni dolava na yalo i keimami na Kalou, me rawa ni lutu na nomuni vosa, me lutu na kena qele dina na Tamai keimami. Ni vukei keimami na Kalou me keimami kila na cava kemuni na via tukuna vei keimami ena siga levu vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na veika kece kemuni sa veivakarautaki tiko ena neimami bula na Kalou. E soqoni na oqo Turaga Jisu, ni vukei keimami na Kalou. Ni qai veivakarautaki tiko kina Turaga Jisu. Qo ga na levu ni masu sa cabo, sa masu ena yacamuni duadua ga Jisu, neimami iVakabula dina duabau ga. saka oqo me laga kina na sere ni tacake, kerea me da dabe tiko mai ra. Vinaka sara vakalevu na volotu rogorogo totoka. Kena gauna saka oqo me qai wili kina vei keda na noda lesoni. Vinaka, noda lesoni na tolu tiko na mataka nikua. Matai ga noda lesoni sa kau tiko mai na Matai ni Tui, kei na wase 18, tikina 21. Matai ni Tui, wase 18, tikina 21. Tukuna na nona vosa. A sa taro voleka vei ira kece na tamata ko Ilaija ka kaya, E bogi vica mada kemuni na lomamorua tiko kina? Kevaka sa Kalou ko Jiova, mo ni muri koya. Ia kevaka ko Peali, mo ni muri koya. A sa sega ni kaya vua e dua na vosa ko ira na tamata. Na ikarua ni lesoni sa kau tiko mai na Matai ni Veigauna, Matai ni Veigauna wase 28, tikina e 9. Matai ni Veigauna wase 28, tikina e 9. Ia ko iko Solomoni na luvequ, mo kila na Kalou i tamamu, ka qaravi koya ena yalodina kei na loma e marautaka. Ni sa tovolea na yalo kece ga ko Jiova, ka kila kece na nanuma ni lomada. Kevaka ko sa vakasaqarai koya ko na kunei koya. Ia kevaka ko sa biuti koya, ena biuti iko ko koya ka tawamudu. Katolu ni noda lesoni sa kune tiko mai na Jeremaia wase 17, tikina e 9. Jeremaia wase 17, tikina e 9. Vaka na nona vosa. Sa ka dau veivakaisini duadua, sa ka dau veivakaisini duadua ga na yalo ni tamata, ka sa dredre ni vinaka, ko cei me kila rawa? Sa qai oti na lesoni, kerea na vakalougatataki vua na Tamada sa cecere sara. Bula saka ni Turaga. Tiko so na qase vakacegu na valenilotu mai Nairamicani. Tiko saka rau na itokani drau mai vosa tiko mai na mataka nikua. Tucake saka na mataka nidai mo musu keimami. Tucake na vosa ni veikidavaki ena vuku ni lesilesi ena mataka nidai. Taumada keimami sa cavuta na vakavinavinaka ena loloma ni Kalou kei na nona veimaroroi. Ena vuku ni soli tiko na bula, soli na kaukauwa, rawa ni yaco bula saka tiko mai kina na mataka nidai. Vakabauta ni sa kala na matanisiga, eda vakabauta ni se tu donu tu na noda bula vakayalo. Ena vuku ni noda vakabauti Jisu na kena colati ka qarava tiko na itavi ena vuku ni cakacaka ni lotu eda sa vota mate kina. Keimami vakavinavinakataka vakalevu ni keimami raica na nomudou yaco mai. Dina ni dou sa lesi tu na loma ni macawa ena vuku ni kena mai vakadewataki na itukutuku vinaka i Jisu Karisito ena itukutuku ni lotu e Vatuyalewa. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na macawa eda lako curuma ena kena lesoni kei na kena veiulutaga eso. Da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nona vosa e vakarautaki tu mai. Ena mai vakadeitaki keimami ena siga nikua, na nona siga na Turaga eda dau tiko, eda dau qaravi koya kina. Da sa tu vakarau tu, sa tu vakarau tu Vatuyalewa ena mataka nikua. Ena vuku ni vosa bula, na vosa e gata ka kaukauwa, koya keimami na vakani kina ena mataka nidai. Me na kauti keimami tu ena ilakolako ni bula oqo. Ka na vakataotioti keimami tu ena vuku ni itavi keimami qarava ena veisiga. Sa tu tale ga na vakamamasu ena mataka nikua. Kevaka e tu eso na malewa, tu eso na veika eso dou na sega ni namaka me na mai qaravi tiko ena mataka nikua. Keimami vakabauta ni dou na ciqoma saka tu ena mataka nikua. Vica na malanivosa keimami sa veikidavaki saka tiko na vei kemudou na italai. Dou yaco mai na mataka nikua, keimami sa vakanuinui ena dua na soqoni vinaka, sokalou vinaka vei keda. Ni dou na rawata na veivakaukauwataki ni Kalou ena vuku ni nona veivakarautaki ena siga nidai. Mai tucake, mo musuki keimami. Cavuta dua na neimami vosa ni veikidavaki vei kemudou na italai ni Kalou. Dou gole saka tiko mai Nairamicani ena mataka nikua. Sega ni balavu, kena levu sa voleka kina. Na ulutaga sa tu ni siga nikua. Na madrai kei vuravura. Kena lesoni tu mai na Maciu 13:23. Ni ko koya sa kaburaki ena vanua vinaka, sa i koya oqo sa rogoca na vosa. A sa kila na kena ibalebale, a sa vua e 100 eso, a sa 60 eso, a sa 30 eso. Mo sa na cakacaka vakalotu me qaravi ena loma ni macawa, koya mai na ika27 ki na ika2 ni Okosita, 2026. Eda sa vakanamata ki na otioti ni macawa ni vula oqo. Sa macawa saka tiko ni bula rarama. Na ulutaga bibi ni macawa oqo na kosipeli ni Kalou. Sa na qiri saka tu na lali ena 7 na kaloko kei na 5 na kaloko ena mataka. Sa kerei me da qarava saka kina na noda lotu vakavuvale ka golevi saka kina na lesoni kei na ulutaga vakarautaki ena noda wili Vola Tabu ena veisiga. Matasiga me qaravi na Tusiti ena 7. Masumasu me qarava na Vakarauwai, me qarava buli vakaloloma, kei na Siga Tabu me na qarava salusalu a carua. Na lotu ni Siga Tabu qo sa na qarava saka tiko na noda lotu vula vou. Na lotu na me qaravi saka tiko na matasiga naba 1, vakatavola lotu, Tomikabara. Na lesu koya ni taumate, me qarava saka tu i loma, kei ratou na MYF. Sa samaki ki na tuva senikau, me qarava na matavuvale John Acarua. Tale vunau me qarava o Kevoli Matai kei Samuel Lagilagi. Taro me qarava o Seini Sikiti. Qo na veireli kei na bose ka na qaravi saka tu na loma ni macawa. Bose vula vou ni tabacakacaka, qaravi saka tu mai Tuirara ena siga Vakarauwai, matanisiga, ena 10 na kaloko na mataka. Reli ni wili vola Siga Tabu ni tabacakacaka levu, qaravi saka tu mai Wakanisila ena yakavi ni Siga Tabu mai oqo, ena 2 na kaloko, ena 3 na kaloko, ena karua ni siga ni vula o Okosita. Nomuni veivakabulabulataki na MYF ni tabacakacaka veivakatawa, qaravi saka tu mai Kalabu ena yakavi nikua, tekivu saka tu na 5 na kaloko. Sa kerei vei kemudou na soqosoqo ni turaga na kena lai qaravi na teitei ena loma ni bai, ena qaravi tu ni siga mataka, tekivu saka tu na cakacaka na 8 na kaloko. Soqosoqo ni turaga me qaravi na yakavi nikua, kei na bose ni tabacakacaka veivakatawa. Ena qaravi saka tu mai Vatuyalewa na siga Vukelulu, ka29 ni siga, na 2 na kaloko ena yakavi. Ena dua saka tu na noda lotu ena yakavi na siga nikua. Sa kerei me qaravi na soli vakamisinari. Jena Bola, Leje Tadu, Jone Qalobula. Biu vakaloloma. Sitiveni Alafaki, Jone Acarua, Navitalai Taginoa, Suka Rarawa. Sitiveni Tukana, Mesake Ledua, Sulia Sibole, Salele Sivu. Ulisere Tukana, Ana Matiwa, Merai Drogo, Jotame Gade, Metusela Mutu. Leba Salusalu, David Tareguci, Polo Liga na Seteri Tukana. Matamu Vakayama, Buli Maloloma, Patini Wanitu. Fane Kada, Biu Humphrey, David Talagi. Serei Matagi, Latilata Raratabu, Kevoli Tadu. Joseph Ebeci Vatimavua, Thomas Radakua. Na ka noda soli vakamisinari na mataka nikua. Na vuli na sere. Noda soli vakamisinari ko mai na mataka nikua. Jone Qalobula, 50 na dola. Jone Yacarua, 20 na dola. Suka Rarawa, 20 na dola. Sitiveni Tukana, 20 na dola. Ana Matiwa, 20 na dola. Mereani Rogo, 100 na dola. Jotame Gade, 50 na dola. Matavou Vakayamo, 10 na dola. Buli Vakaloloma, 20 na dola. Pateni Wanituvu, 20 na dola. Fine Kanda, 20 na dola. Biu Humphrey, 20 na dola. David Talagi, 50 na dola. Kivuli Tadu, 20 na dola. Joseph Beci, 150 na dola. Wati Mavoa, 70 na dola. Tomasi Radakua, 20 na dola. Kivuli Matai, 50 na dola. Laitia Dobui, 75 na dola. Kevaka e sega ni kacivaki na nomuni soli, ke sega ni kacivaki, e kerea ga qai suka na lotu, qai mai vakaraitaka vei au. Sa tu saka na italai, tu na ilesilesi na mataka nikua, tu na ivavakoso, me kacivaka na soli, vaka tale ga kina na cakacaka vakalotu na mataka nikua, sa vaya na kena levu. Kacivaki na siga vinaka edaidai. Ori na kacivaki na yadra vata na keimami sa cabora vei kemuni na loma ni macawa ni cakacaka vei kemuni. Na vinaka ni vakalougatataki ira. Kacivaki na yadra vata na keimami sa qarava na cakacaka ni lomamuni, na yalo vinaka, na yalo dina. Ni qaravi tiko vakauasivi na yaga na bula qo, vakauasivi na bula sa qaravi mai. Cabora vei kemuni na isolisoli. Sa soli rawa na siga vinaka edaidai, ni vakalougatataki ira sa dau daliga kina. Vakakina era sega ni dau daliga kina na siga vinaka edaidai. Vinaka ni Ni vakalougatataka na isolisoli e tani keimami, ni vakavinavinaka kina na cakacaka ni lomamuni, cakacaka ni lotu. Ni yalovinaka ni vakalougatataka, ni vakavinavinaka na masu, sega ni tale yaca e Qase Jisu. Vinaka, sa soli saka tiko na gauna oqo vei ira na Sunday school. Mo kakua ni luru vei ira sa qaravi ira, ni sa Kalou vuku koya ko Jiova, na nomu Kalou. Au sa sauma na nodra cakacaka qase vei ira na luvedra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata ka na ikava. Ia ko sa vakakila na loloma vei ira na tabatamata e 1000 vei ira era sa lomani au. Mo kakua ni cavuta na yaca i Jiova na nomu Kalou, ni sa vakacegu ko Jiova na nomu Kalou. Mo nanuma na siga ni vakacegu, ka vakatadua, e ono na siga mo dau cakacaka kina, e ono na siga mo dau cakacaka kina, ka vukataka kina na nomu cakacaka kina. Ia ena ikavitu na siga sa siga ni vakacegu ko Jiova na nomu Kalou, mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko se dua na tagane se dua na yalewa, na nomu tamata se nomu vada, se nomu manumanu, se nomu vulagi sa tiko ena nomu bai. Ni sa bula na yalewa kei na cauravou kei na waitui, kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga. A sa vakacegui ena ikavitu ni siga, a ka sa vakalougatataki kina ko Jiova ena siga ni vakacegu ka vakatadua. Mo vakarokorokotaka rawa na tamamu kei na tinamu, me dede kina na nomu bula ena vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Kerea meda vakalevu na Kalou na masu. Turaga, era sa tu cake tu e matamuni ko ira na lewe ni nomuni matanitu. Era lagasere yani vei kemuni. Ni savasava tu na yalodra, dodonu tu na nodra bula. Keimami vakavinavinaka tiko kina vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Sa voleka mai na gauna ni nodra veitarogi. Turaga, keimami sa laiva na nodra bula vei kemuni. Ni solia vei ira na vuku a kerea vei kemuni na Tui o Solomoni. Na vuku yalomatua, na vuku sa mai vei kemuni na neimami Kalou. Ni maroroya na nodra bula ena ilakolako era na lako yani kina i koronivuli. Era na lesu tale mai me ra mai sota tale ena bula vinaka kei na marau ena nodra matavuvale. Keimami na cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, oqo na masu sa dei me keimami cavuta vei kemuni. Keimami tu vakamasu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Na 100 ni Same na tikina e 3. Dou kilai Jiova ni sa Kalou ko koya, sa i koya ga sa buli keda, ka segai ko i keda. Eda sa nona tamata kei na sipi ni nona vanua. Au saka. Ena vukudrau saka na noqu itokani, au tu meu dolea saka mada na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka sa mai tau oti tiko. Sega ena vuku i keitou, ena vuku i koya ga sa veitalai mai. Keitou vakavinavinaka na veitukani ni bau dola tu na nomudou matanivanua lotu vakaturaga saka oqo e Vatuyalewa me keitou bau mai veitavi tu kina. Keitou nuitaka ni na kaukauwa lailai se na vaqa vakayalo keitou kau tiko mai ena qakilo mai na irevurevu ni cagi ena mataka vinaka nikua sa na rauti keda sara vakavinaka. Na tikina cava ga o ciqoma rawa ena mataka vinaka nikua, au vakabauta ni oqori sara na tikina sa vakarautaka na Kalou me nomu. Au mai dolea saka vakalailai na, au tu meu dolea saka na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka. Sa vaka saka na kena levu vinaka. Noda sere ni vakavinavinaka, na ika212 ni sere. Kerea meda tu cake, meda vakavinavinaka vua na noda Kalou ena mataka vinaka nikua. Taumada na noqu vakabula vei kemuni na ivavakoso lewe ni lotu ena mataka vinaka nikua. Ni bula vinaka na turaga kei na marama. Ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Vakakina vei kemuni na isolisoli o ni tiko rawa ena mataka vinaka nikua. Taumada na noqu vakavinavinaka vei rau na qase, na vakalevu qase na kena qaravi tiko mai na mataka ni lotu. Au vakavinavinaka tale ga na nomudou tuirara balavu taudua ena vuravura. Raici tiko maliwai keda na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu tuirara. Kila ni na gauna au qai curu cake mai kina meu mai tuirara i Qereiromicagi, sa tuirara tiko na wekaqu, na nomudou tuirara. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Na cau levu na qai tini ga na gauna da sa rogo kina na ligada. Vakavinavinaka tiko vei iko tuirara na matavuvale. Kena qaravi tiko mai vakabalavu na itavi, na dola tiko mai vua ni lotu. Ka da sega ni na cegu rawa vakavagone ni sa kacivi mai lomalagi. Au se vica au cavuta tiko na vakavinavinaka ena vuku ni matavuvale. Sa vaya na kena levu. Noqu vakatatabu, vakatatabu rawa ina vanua, vakaturaga ina vanua vakaturaga i Kabara. Vua na gone turaga na Tui Kabara. Au vakatatabu tale ga i vanua o Seu, vua na gone turaga na Tui Vulaga. Au vakatatabu tale ga ina veidela ni yavu tabu cecere, au sega ni cavuta na kemuni cavuti vakamenemenei o ni dau cavuti kina. Au via gadreva meu na mai vakaraitaka vei kemudou na mataka vinaka nikua ni vosa ni Kalou, e vosa ga ni Kalou. Ke dua me tou na vakalomavinakataka i vakatulewa ena mataka vinaka nikua, tou vakalomavinakataka ga na Kalou. Baleta o koya ga na vu ni bula ena bula oqo, na vu ni bula tale ga ena bula sa bera mai. O rau na makubuqu rau veiliutaki tiko, matai ni noqu kauti rau, au kauti rau i vatu i Vokanisila. Ia oqo sa yali mai e dua vei iratou luvei tuirara levu. O koya veiliutaki, o koya na luvei neitou tuirara vakacegu, Mafi Soro Vakatini, mai Tubou mai Lakanuilau. O makubuqu ya o Dai, o koya na luvei Epeli Vakatawa. Koya na malinidei na Fijian Holding. Koya rau keitou lako vata tiko mai nikua, au sa tukuna vei qase. Au sa tekivu meu susugi ira cake na Junior MYF. Me rawa ni ra na dau ni veisosomitaki vinaka ena gauna mai muri. Baleta na gap a tiko ya mai na kalasi va ni wilivola ki na mataveitokani, ya na vanua ra lai leqa tiko kina na mataveitokani. Baleta ni a sega ni semati tiko ni vavinaka na ilakolako mai na wilivola ki na mataveitokani. A lala tiko na vanua i loma ya, da vakavinavinaka ni sa mai fomutaki na Junior MYF, sa rawa kina ni da semata tiko na nodra bula na ilala gone oqo, da susuga cake tiko me ra dau ni veisosomitaki vinaka. Au kerea me da sa gole vua na Kalou na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu na nomuni tamata ena mataka vinaka nikua, ena vakanuinui kei na neimami gadrevi kemuni na neimami Kalou. Keimami kalougata na nomuni tamata ni keimami bula tiko ena dua na vuravura ko ni sa vakatulewa tiko ga kina na Kalou. Keimami vakavinavinaka tale ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua mai na nomuni vosa. Ni ko ni tukuna vei keimami ni ko ni sa vakamalumalumataki vuravura oti. I Turaga, keimami raica na bolebole e bolei keimami tu. Keimami raica tale ga na tokovaki ni bula e liwavi keimami tu. Ia Turaga, keimami sa vanono tiko ga yani vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, ni vosa mai vei keimami me rawa ni keimami suka tale katoa ena mataka vinaka nikua. Keimami cuva masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. E ulutaga lekaleka au gadreva me noda na mataka vinaka nikua. Vatu yalewa yadra mai. Kakua na moce, kakua na wele, yadrava, qarauna na yalomu, ni na lesu tale mai na Turaga. Yadrava, qarauna na yalomu, ni na lesu tale mai na Turaga. Na vale ni veivesu rerevaki duadua ena noda vuravura sa i koya na lomada na tamata. Na lomada na tamata era vesu tu kina, dua, na nodra bula sara ga ko ira na eda yadrava. Rua, ko ira sara ga na noda itokani vakacakacaka. Tolu, ko ira sara ga na noda itokani vakalotu. Va, ko ira sara ga na tamata kece ga. Na nodra bula e vesuki tu ena loma ca ni lomada. Rogoci au vatu yalewa. Kevaka e tiko vei iko na loma ca ena mataka nikua, rogoci au vakavinaka. Ena sega ni o raica rawa na rarama ni Kalou ni cilavi iko tiko yani. Kevaka e tiko vei iko na loma ca ena mataka vinaka nikua, rogoci au. A noqu itavi meu na tukuna vakadodonu vei iko ena mataka vinaka nikua ni rau na sega ni salavata vakadua na vosa ni Kalou o vakabauta tiko qori kei na nomu loma ca. E sa bati ni vunau. E rawa vei iko me o na cata lotu beka e dua na nomu itokani. O koya e rawa ka cake vakalevu mai vei iko. Rawa ya. E rawa tale ga ni o vakavosa miniminitaka tu e dua ena loma ni lotu qo. O ira ga na nomu itokani vakalotu. Rawa ya. Ia rogoci au. O iko sa labati koya sara tiko ga. Na laba e sega ni kena ibalebale ga na nomu vakamatea e dua, sega. Na laba na nomu kaseta ga e dua. Na laba na nomu vosa miniminitaka ga e dua. Na laba na nomu lomacataka ga e dua. Na laba na nomu vosa muritaka ga e dua. O sa labati koya sara tiko ga. Keda na veiwekani vatu yalewa. O kauta tiko na loma ca ni lomada qo, baleta ni o na lai taura na ivunau qo. Ena vakabibitaki kina o koya na yaloda, o koya na duri cake ena mata ni Kalou. Qarauna na yalomu, baleta na yalomu na levu vakavuna na loma ca. Lako tani mai kina. Dua tani. Vuqa vakavuqa na gauna we satisfy the love of the flesh. Vuqa vakavuqa na gauna eda vaceguya tiko ga na gagadre ni yamada. Rogoci au. O koya e bibi vua na Kalou, o koya e kauwaitaka tiko na Kalou, sa i koya na yalomu, o koya eda sega sara tu ga ni vakayagataka vakavinaka. So vei keda, mataka ga ni Siga Tabu, 10 na kaloko, e lako mai me vakania tiko na yalomu. Se mai vakania vagunuva. Curu ga ni tuba ni suku na lotu, sa guilecavi tale ga na nona vakania na yalomu. Sa lai vaceguya tiko na gagadre ni yamada. Rogoci au. Na yagoda o koya iko vakania tiko vakavinaka qori. Na yagoda o koya iko vakaisulutaka tiko vakavinaka qori. Dua na siga ena mate. One day it will die. Sega ni sega na. Dua na siga ena mate kina na yago qori. Ni na mate na yago qori, dua ga na ka e bibi vua na Kalou. Dua ga na ka ena kauwaitaka na Kalou. Na yalomu duadua ga. Koya ga e bibi vua na Kalou. O sa lade vaqo na imatai ni vunau. Na imatai ni lesoni. Na imatai ni keda ivola na Tui. Na kena wase 18, na tikina e 21. Taro tiko na Kalou, tarogi vakatuyalewa tiko na mataka nikua. Ena bogi vica mada. Na cava na kena dede? Na cava na balavu ni gauna ko na lomalomataka tiko kina? So cei vei ira na Kalou qo na qarava? Vakatuyalewa. Na cava na kena dede? Na cava na balavu ni gauna o na lomalomaruataka tiko kina na nomu vakatulewataka? So cei vei rau na Kalou qo mo qarava? Rogoca na ka tukuna na parofita ni Kalou qo. Kevaka o sa vinakata mo qaravi Jiova, muri koya. Ke o vinakata mo qaravi Peali, muri koya. Tukuna o Paula vei ira mai Korinica, kakua ga ni mosoti rau ruarua. Baleta ni na kauti iko kina rusa tawamudu. E via tukuna tiko vei keitou e vakatuyalewa na mataka vinaka nikua, kevaka o qaravi Peali, ko na lako kina rusa. Kevaka o qaravi rau ruarua, ko na lako tale ga kina rusa. Ai vakadre mai revurevu ni cagi ena mataka vinaka nikua. Vakadeitaka na nomu vakabauta na nomu Kalou. Baleta na cava? Na nona vosa e tukuna, kakua vei iko na kalou tani, o Jiova duadua ga. Dua tale. Dua na vanua e takecetaka tiko vakalevu o Peali, sa i koya na vanua sara ga o dau lomaloma kina. Vakabibi vei keda na tamata lotu, keda sa ciqomi Jisu tu me noda Turaga ka noda iVakabula. O keda na dauvunau, na daucaka lotu masu, o keda na lewe ni siga dina. Na vanua e takecetaka tiko o Peali. Na vanua sara ga ko dau logologo vinaka kina. Your comfort zone. Dua na kena ivakaraitaki. E kavi mai na Vakaraubuka. Vakarau na vakayakavi. Sa lako mai na nomu vakanananu, lako mai na nomu vakasama. O yau meu sa oti ga na vakayakavi qo. Meu sa lai davo. Baleta meu na waraka na masumasu mataka lailai. Donu, donu vinaka sara tu ga na vosa ni Yalo Tabu vei iko na nomu soli bula ya. Au donu vinaka sara tu ga na nona sa vosa mai vei iko na Yalo Tabu, lai maroroya na yago qori, mai mataka lailai mo rawa ni lako na masumasu. Mai gauna ni vakayakavi, o vakayakavi. Oti na vakayakavi, o yau sa meu lako, sa gole meu sa lai davo. Gauna sa lako lai davo kina nomu loga, vaqo na ligamu, tara tale tu nomu talevoni. Tara mai. Mo raica ga e dua na ka, na kena nomu vakasama, nomu vakanananu, mo raica ga e dua na ka. Tara mai, lai raica e dua na ka, sa lai rua, sa lai tolu, sa lai va, sa lai lima. Qai kidacala ga, sa 3 na kaloko na mataka lailai. Dredrevaki iko tu o Peali. Dredrevaki iko sara tu ga o Peali. I kea sa tekivu lutu mai kina vei iko, o sa soli bula tu vua na Kalou, na vakatulewa e rua. Vakatuyalewa, how long will you fall onto opinion? Na cava na balavu ni gauna o na lutu tiko kina ki na rua na vakatulewa oqo? Ko Jiova se ko Peali, ko Jisu se ko Setani, ko vuravura se ko lomalagi. Na cava na balavu ni gauna? Qo na vanua da lutu tiko kina na tamata lotu na gauna oqo. Lutu tiko kina na rua na vakatulewa oqo. How long we will fall on two opinion? Ena rawa vakacava meda lutu tiko ga kina rua na vakatulewa? Dua, dua tale. Dua na vanua sa soso yaqona vinaka tu kina, da tekivu na yakavi ni Vukelulu, na 4 na kaloko, na 5 na kaloko sa tekivu na loso. Na toka i loma, keda dau vunau, dau caka loma pasipasi. Iko na nona ivakadinadina. Ni o guilty, o na guilty sa tiko ga na gauna. Ni o dabe toka i kea sa qiri na lali. Sa tiko na vanua cala, na gauna cala. Sa qai o toka i kea, you are falling on two opinion. Sa qai rua na vakatulewa sa tu vei iko. Dina e sega? Dina. A qai rua na vakatulewa tu vei iko. Isa, au lako beka na lotu na yakavi nikua. Ke o tamata lotu tiko, o na biuta na vanua isoso na gauna ya, o lako mai Vaisulu, Sisilo, lai lotu, siko na lotu, qai via lako kea, qai lako kea. Keda tamata lotu sa dredrevaki keda vinaka sara tu ga ko Peali na gauna ya. Vakatulewa. How long will you fall on two opinion all the time? How long? Na cava na kena dede? Ena bogi vica mada. Sa rauta na wele. Sa kua na moce. Yadra mai. Qarauna na yalomu. Baleta na yalomu ga o koya na duru me rau na lai veitata vata kei na Kalou. Na noda bula na tamata soli bula vua na Kalou, dodonu me vaqo. Au solia vei keda dua na kena ivakaraitaki. Dua. Au kila ni levu vei keda qo me yanuyanu. Maji levu tu na vanua. Kaya mai na ua, me sa ua. Sega ni rawa ni tukuna yani na maji, ua, o mada. Me ratou tomi vivili mada na marama ni Vatuyalewa qai ua mai. Never. Sega ni rawa vakadua. It will never fall on two opinion. Ena sega ni rawa vakadua me lutu ki na rua na Vatuyalewa. Sega. Ia na ka ya e tauvi keda tiko na tamata lotu. Eda lutu tiko ena rua na Vatuyalewa. Dua tani. Kevaka sa tukuna mai na uca me tau, tukuna yani na o, uca o, o. Oti mada na tau caka soqo na turaga i Vatuyalewa qai tau mai. Never. It will never happen. Gauna ga ni tau ena tau mai. Gauna ga ni tau ena tau mai. Sega ni rawa ni lutu ki na rua na Vatuyalewa ya. Koya da cakava tiko o keda. Sa lokoloko vinaka ga vei keda na noda ilokoloko. Au sa moce mada ga, au qai lai masu pausi tale na mataka ni Siga Tabu. Qarauna na yalomu. Yadrava. Yadrava, qarauna. Baleta ni o koya ga qori na duru na mata ni bilewai ni Kalou, na tarogi iko kina na Kalou. Au takoso. Takoso kei na ikarua ni lesoni. Matai ni Veigauna na kena wase 28 na tikina e 9. Ni bera ni mate na qase o Tevita, e solia o koya e rua na nona itatau vei Solomone. Na matai ni nona itatau, solia vei Solomone o koya, vaka o koya, i Solomone na luvequ, mo kakua ni guilecava na Kalou i tamamu. Qo rua na nona vosa na qase o Tevita, na nona tukuna vei Solomone, i Solomone na luvequ, kakua ni ko guilecava na Kalou i tamamu. Baleta na gauna o na biuti koya kina, ena biuti iko ko koya ka tawamudu. Tavale mada mo backslide. O kanisila. Mo backslide ko na biuti iko na Kalou, biuti iko sara ka tawamudu. Au kaya tiko vei kemudou, yadrava, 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 yadrava na yalomu. Baleta ni o koya ga qori na bula. Na taro mada na taroga, na cava mada e vakadeitaki Solomone kina na qase qo? Rogoca, o Solomone e sega tale ni dua na ka e gadreva se vakasaqara na tamata ena bula qo me sega vua. E tu taucoko vua. Matai, e tu vua na vuku. E levu na nona sipi. E levu na nona iyau. E levu na ka e tu vua. Ia sega. E tataunaki koya o tamana, i Solomone. Yadrava vakavinaka na yalomu. Baleta na yalomu ga e tiko kina na bula. Kuria na nona vosa na qase qo, na nona tukuna vei Solomone, Solomone, na nomu bula e sega ni tiko na levu ni nomu sipi, sega. Na nomu bula e sega ni tiko na levu ni nomu iyau, sega. Na nomu bula e sega ni tiko na levu ni ka e tu vei iko, sega. Dua na ka mo nanuma mo kakua ni guilecava, Solomone, ni dua na siga o na mate kina. One day you will die. Na veika taucoko ka tu vei iko qori vei iko, ena biu taucoko tu mai. Ena biuti iko na levu ni nomu manumanu, ena biuti iko na levu ni nomu iyau, ena biuti iko o iratou na nomu matavuvale, era na biuti iko o ira na wekamu, era na biuti iko taucoko, sa qai vo ga e dua na ka. Koya sara ga iko vakawaletaka tiko nikua. Koya sara ga o sega tiko ni kauwaitaka mo vakania ko vagunuva. Koya ga ya ena qai duri cake ena mata ni Kalou. Me ratou na veitata vata na Kalou. Sa i koya na Kalou. Yadra mai. Sa rauta na moce. Sa kua na wele. Yadrava vakavinaka na yalomu. Baleta ni o koya ga qori e tiko kina na bula. Dua na ka na levu ni caka soqo da sa cakava tu qo. Ni da veitalanoataka na soqo, priority ni veitalanoa ya na kakana. Eda vakania tiko ga vakavinaka na yago desau. Eda sega tu ga ni kauwaitaka me da vakania o koya na yaloda, o koya na lai saumi tale vua na Kalou. Au sa kaya oti mai cake, au na kaya tale. Na veikakana taucoko, veikakana vinaka taucoko eda rawata, da vakania tiko kina na yagoda. Na veisulu vinaka taucoko eda rawata, da veisuluma tiko kina na yagoda. Siga Tabu ga eda qai mai vakania na yaloda. Dua na siga ena mate na yago oqori. One day your physical body will die. Sega tale ni dua na ka ena tu vei iko na vuravura oqo. Na nomu vale, na nomu motoka vinaka, na nomu sivini, na nomu cava tale e tu na vuravura oqo, ko na biuta tu mai. Dua ga na ka ena tu. Koya ga na yalomu, koya rau na veitatalo kei na Kalou. Cava ga da sega ni kauwaitaka tiko kina? Cava ga da sega ni vakabibitaka tiko kina na yaloda na Kalou? That's why we are falling on two opinion all the time. Qo na ka na leqa levu ni tamata lotu vaKarisito na gauna oqo, ni da lutu tiko kina rua na vatulewa. Ko raici lomalagi, ko raici vuravura. Ko raici lomalagi, ko raici vuravura. Ko via lako cake vei Jiova, raici iko sobu mai ko vuravura. Baleta na cava? Sega ni dua na kaukauwa e tu vei iko mo vorata kina na meca. Kaukauwa mai revurevu ni cake na mataka vinaka nikua. Vavinakataka na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Vakadeitaka na nomu vakabauta na Kalou o qarava. Baleta ni cava? Lako mai na vu ni ca, sa lai ko saba. Lako tani i dakuqu se sega? Kevaka e sega, ena lako ga mai ko Peni ka ravuravu ka varusa na bula qori. O tukuna tiko, niu na vosa tiko vakalevu me baleta na nona vatulewa e rua ya, baleta ni kaya e tara sara tiko ga na noda bula na tamata lotu ena gauna oqo. Tekivu sara ga mai na noda bula yadua, loma ni bula ni noda matavuvale, loma ni bula ni vanua, na bula ni lotu, na bula ni matanitu, na bula taucoko eda bula tiko qo, eda bula tiko na rua na vakatulewa. Lako tani mai kina. Ke o sa via qaravi Jiova, ia muri koya. Kua tale ni via muri Pele tiko, qaravi Jiova, vakarorogo vei Pele. Rogoca na ka tukuna o Paula vei ira mai Korinica, kakua ni bosaki rau vata, baleta ni na kauti iko ki na rusa tawamudu. Ia o keda na bosaki rau vata sara tiko ga. Dina se sega? E dina. Sega ni nona tukuna sega, baleta ni dina. It's the fact. Na ka dina vei keda na tamata lotu, eda qai vunitaka tiko. Ia na ka ya e tu taucoko vei keda. Na noda lutu tiko kina rua na vakatulewa. Ko na vakatulewa ko me na biuta laivi na bula nei Pele, me da qaravi Jiova duadua ga, me da na rawata kina na bula. Da sega tiko ni rawata, baleta na kena cava? Na kaukauwa, me da vasaqara, me da rawa ni lai biuti Pele tani kina, e sega tiko vei keda. It's not with us. Sa kaukauwa tiko ga o Pele na noda bula. Sega ni da tukuna sega, because it's happening. E yaco tiko. E yaco tiko na noda bula. Ke dua na ka mo cakava ena siga nikua, vakadeitaka mada na nomu vakabauta na Kalou o qarava. Ko sa vinakata mo qaravi Jiova, ia kua tale ni nanumi Pele. Baleta na gauna o sa na solia kina nomu bula vei Jisu Karisito me nomu Turaga, nomu iVakabula, qo na gauna o na lai sota kina vata kei Setani. Setani sega ni kauwaitaki iko na gauna o tiko kina i tuba, no. You are with him. Na gauna ga ko qai mai solia kina nomu bula, qo na gauna o na qai attack-taki iko kina o Setani. Kakua ni nanuma ni na rawarawa na ilakolako. Sega ni rawarawa. Noda ilakolako vata kei na Kalou, sega ni lakolako rawarawa. E lakolako dredre duadua. Ena rawarawa vua na kameli me curuma na qara ni cula lailai ya. Dredre vua na dua na tamata lotu me na rawata na bula tawamudu. Sa lade vata na ikatolu ni lesoni. E vola i Jeremaia na kena wase 17 na tikina e 9. Na taro au vakataroga tiko. Na cava mada e tukuna kina o Jeremaia na vosa oqo? Tukuna o Jeremaia ni dau veivakaisini na yalo ni tamata. Rogoca au vakatalega. E rawa ni datou lotu vata tiko. E rawa ni drau lewe ni soqosoqo ni marama vata tiko. E rawa ni drau lewe ni soqosoqo ni turaga vata tiko. E rawa sara ga ni dau lewe ni matasere vata sara tiko ga qori. E rawa ni o kaci dau vei tiko vua, rawa tale ga ni o kaci tavalemu tiko vua, ia na gauna ga e nadako kina o dauvemu, qori, qori, sa baci lako tu qori. Ko na dau vakacacasere. Baleta yalewa, e dau veivakaisini na yalo ni tamata. E dau veivakaisini na yalo ni tamata. Kevaka e dua na ka mo na lako tani mai kina, lako tani mai na loma ni lomamu. Au vakavinavinaka tiko na dua na soqosoqo ni mataveitokani, dua na tabacakacaka. E sega ni tabacakacaka ya, tabacakacaka qo e sega ni tiko i Naitasiri, se tabacakacaka Kalabu. O ratou raica e dua na nodratou itokani sa sega tu ni mai lotu dua na gauna balavu. Ratou sa qai basabasa o ratou na lewe ni mataveitokani qo. Ratou sa qai tukuna me ratou lako me ratou lai sikova na nodratou itokani. Ratou lako ratou lai sikova. Ratou lai veitalanoa, oti na veitalanoa. Ratou kauta lesu mai na nodratou itokani. Ia o keda, o keda na vakaitavi tiko na loma ni lotu. Siga Tabu, vulavula mai, kote, neketai, caba tiko, dau tukuna dua na turaga ni vanua balavu ya. I loma, na polopolo levu kei na mixer. Dau veivakaisini na yalo ni tamata. Dau veivakaisini na yalo ni tamata. Ka Siga Tabu ga, eda vulavula, eda kote, na neketai, coba tiko. Dau tukuna ga e dua na turaga, rairai vinaka, ananavu, bulubulu, boro vulavula. Dau veivakaisini na yalo ni tamata. Vuqa na gauna eda mai lotu kina, da mai lotu, da vulavula, da kote, neketai, coba tiko. I loma ra veiqaqi tu kina na kakavorovoro ni qani tavaya. Butu na yasana mamawi o mavoa, butu na yasana matau o mavoa. Lako tani mai kina. Baleta na cava? Qori na cakacaka nei Peli, na cakacaka nei Setani qori. Qori e sega ni cakacaka ni Kalou o qarava tiko. Dau veivakaisini na yalo ni tamata. E rawa ni ko kaci tiko ga vei tavalemu, yadra vinaka tavalemu, na daku ga o tavalemu. Coba tale na deke ni kalavo. Sa kua, sa rauta. Baleta yalewa, yadra mai. Yadrava vakavinaka na lomamu, baleta ni o koya ga qori ena vakatautaki kina na nomu bula. Au sa tinia na ivunau lakolako qo. Tukuna na iVola Tabu ni tukuna o Jisu ni na yaco mai na veiveisau ni gauna. Ena yaco mai na veiveisau ni gauna. Ka sa na ivakatakilakila dua. Sa voleka ni lesu tale mai na Turaga. Sa voleka ni lesu tale mai na Turaga. Na kena ikarua, sa ivakatakilakila tiko ni sa voleka na ivakaotioti ni gauna. Kena ibalebale, e via tukuna tiko ga vei kemudou iVatuyalewa ena mataka vinaka nikua ni bula oqo na bula ga ni nodatou vakavakarau. Ko lako tiko mai ki lotu baleta me mai vakarautaki na nomu bula oqori kei na bula ya. E sega ni ko lako mai lotu baleta ko mai vakamuria na porokaramu ni lotu. Sega. Ko lako mai ki lotu mo mai vakavinakataka na nomu veiwekani vata kei na nomu Kalou, me rawa ni ko yacova kina na vanua e vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Bula oqo na bula ga ni nomu vakarautaka na bula ki na bula sa se bera. Au dua na ka au sa masulaka tu qo. Au tukuna na lewa na qai nomuni na Kalou. Io, o yau me kakua niu qai lai taro mai lomalagi, vaka na nona lai taro mai na tamata vutuniyau ya ni sa tale tu mai eli. Na sa tukuna tiko mai vei Lasarusa me kauta yani, me toni suataka yani na ligana me lai toni emeni na kena katakata. Au sa saga tiko meu sa mai vakarautaka tiko na noqu bula oqo ki na bula sa bera mai. Rogoci au vakatalewa. O yau sa expire tu na noqu bula tu na vuravura oqo. Ke sa expire tu na noqu bula na vuravura oqo, kena ibalebale O iko sa tiko vei iko na galala, na galala, na vakatulewa, na nomu digidigi, mo digitaka kina na bula mo o bula kina. Me kakua ni qai kaya ni vakacalaka vei iko. Na gauna qo na mate, sa sega ni o qase ga o mai mate, sega. Qo na yabaki 20, na yabaki 19, na yabaki 30, na yabaki 40, sa mate tiko na gauna qo. Na gauna qo na bula ga ni vakarau. Na wekaqu, vakarautaka vakavinaka na nomu bula. Na kalougata na tamata e maroroya na vosa ni Kalou. Baleta na Kalou kei na nona vosa ena maroroi koya ena ilakolako eda lako tiko kina vua na Kalou. Na vosa ni agilosi vei Joni. Tukuna o koya vei Joni, ena kalougata na tamata e mate, a rau sa tu vata tu kei na Karisito. Baleta na gauna sa na cava mai kina mai na nona cakacaka, sa na qai muri koya tu na nona ivalavala. Ena ivola na Vakatakila na kena wase 22 na tikina e 12, ka vaka na iVola Tabu. O koya sa tawa dodonu me tawa dodonu tiko ga. O koya sa dukadukani me dukadukani tiko ga. O koya sa dodonu me dodonu tiko ga. Kei koya sa yalosavasava me yalosavasava tiko ga. E tukutuku ga me revurevu cake ena yakavi ena sigalevu nikua, batu yalewa. A yalo oqori me savasava tiko ena noda waraka tiko na noda Kalou ena nona lesu tale mai. Na nona vosa e tukuna o koya vei keda, au sa lako meu lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Ia au na lesu tale mai meu mai kauti kemudou ki na vanua kau sa tiko kina. Meda vakalougatataka na Kalou, nona vosa me rogoca vei keda ena mataka vinaka nikua. Kerea kevaka sa laurai e dua na sere, kerea meda qai tucake meda lave sere, me oti na sere, qai sureta na qase me na qai mai tinia vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Na vakalevu na sere. ni sa cuva ena vakavoli vinaka vei kemuni ena mataka nidai. Keimami sa rogoca na nomuni vosa ena mataka nikua. Keimami sa marau ka vakavoli vinaka vei kemuni. Sa i koya na vakavakaga vakayalo ni vakarautaka vei keimami ena mataka nidai. Me na kauti keimami ena ilakolako sa tu vata keimami. Vakadinadinataka na nomuni vosa ena mataka nidai. Na lesoni vakarautaki tale tu ga ena siga nidai. Ena Maciu ena kena wase e 13. Ena duidui ni yago ni taba ni qele e vakarautaki me baleti keimami. Keimami vakabauta na Kalou, nomuni vosa e rogo ena mataka nidai. Sa na dusia na neimami bula vakayalo, neimami vakarautaka na Kalou ena mataka nikua. O koya na lutu ena tutu ni sala, o koya na lutu ena dela ni vatu, o koya na lutu ena kena qele dina, o koya na lutu ena vanua ena vakaruruga na wa vakavotona. Keimami vakabauta na Kalou na nomuni vosa gadrevi ena mataka nikua me na lutu ki na kena qele dina. Keimami na kila na kena ibalebale. Na qele sa vakarautaki vakayalo mai vei kemuni, ka tu kina na yalo malumalumu kei na yalo malua. Keimami na ciqoma na nomuni vosa ena mataka nidai. Me na vua, me vua e 30, 60, ka vua e 100. Keimami vakavinavinaka kina vei kemuni ena mataka nidai. Ena nomuni vosa sa tau vei keimami, na rawa ni keimami na bula vuavuai ena veigauna sa tu vata keimami. Vinaka vakalevu na nomuni tamata, eratou na nomuni talai, ni kacivi ira mai ena mataka nikua. Era mai gusumu ni ki vei keimami ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa sa talai ki vei keimami ena mataka nidai. Maroroi na nomuni vosa ki na loma i keimami. Lakolako sa tu mata keimami, keimami lako curuma. Buawa, keimami sega ni kila na ka ena kauta mai, na ka ena tara neimami bula. Keimami vakadinadinataka na Kalou ena siga levu nidai. Nomuni vosa ena cina kina vei keimami, ena vakararamataka na neimami lakolako. Ni qai vakalougatataka na nodratou bula, vakalougatataka na nona bula na qase vakacegu. Tu dodonu tiko na nona vakabauti kemuni. Ia ni sa kala matanisiga, era se tu dodonu na Kalou me ra vakadewa na kemuni itukutuku vinaka ena veigauna sa tu vata. Ni qai vakayagataki koya tiko na Kalou na cakacaka vinaka ni lomamuni. A kena vei rau na gone yalewa era tu cake ena mataka nikua, me ra na dau veisosomitaki yago ena kena vakadewataki ni nomuni itukutuku vinaka. Me ra na kalougata kina ena veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu na nodra bula ivavakoso era dabe ena mataka nikua. Nomuni vosa sa talai, sa neimami ena mataka nikua. Maroroi kina loma i keimami. Keimami na suka ena mataka nidai, keimami na rawata na nomuni vakarautaki. Vosota neimami bula druka, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami kerea na nomuni loloma, na nomuni vakacegu. Na Yalomuni na Yalo Tabu me neimami ena mataka nidai. Kei na vo ni neimami bula ni kila na Kalou sa vo, i Turaga me kua, me kua sara ga ni mudu. Emeni. Jisu.